Öksürüğü hafifletmek için birkaç etkili doğal çözüm var. İşte bazıları: bal ve limon karışımı. Bal ve limonun birlikte kullanılması öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Bir çay kaşığı balı limon suyu ile karıştırarak tüketebilirsiniz. 1. Zencefil ve ihlamur çayları. Zencefil ve ıhlamur bitkisel çayları boğazı yumuşatarak öksürüğü hafifletebilir. Tuzlu su gargarası. Tuzlu su ile boğaz gargarası yapmak tahrişi azaltabilir. Sıcak su buharı. Sıcak su buharını almak boğazı nemlendirerek öksürüğü hafifletebilir. Bol su içmek. Bol su tüketimi boğazı temiz tutarak öksürüğü azaltabilir. Kekik çayı. Kekik bitkisinin çayı antiseptik özelliklere sahip olup öksürüğü yatıştırabilir.